Halo sahabat MTB Bubble, kali ini kita akan bike check dari Trilos full upgrade. Oke, tidak usah lama-lama, langsung aja kita ke komponen-komponen yang ada di Trilos full upgrade. Oke, yang kita bahas pertama dari bagian depan Trilos full upgrade-nya. Nah, di sini Trilos full upgrade yang pertama di upgrade hand gripnya. Hand gripnya ini yang ori belum ada locknya. Sini pakai merek ZTTO. Dan untuk bagian rem menggunakan Shimano MT200 ya. Ini bawaan dari Trilos. Jadi bawaannya udah pakai Shimano MT200 hydraulic. Untuk handlebarnya pakai merek Wacom, panjang 780, res 30 ya. Nah, untuk standnya merek Sikra. Merek Sikra. Lebih pendek. Untuk bawaannya panjang ya. Untuk Trilos 2020 ini headtubnya udah taper menggunakan treble 120. Nah, untuk bawaannya Trilos ini menggunakan Vogue treble 120 merek Zoom ya. Ini saya upgrade ke Vogue Suntour XCM 30 ya. Yang ini dekal aja biar lebih keren. Oke, kita lanjut di bagian rim bannya. Di sini saya menggunakan ban Squalby Hands Dam. Bawaannya Deliter 27,5 kali 210 ya. Saya upgrade ke 235 Squalby Hands Dam. Untuk rimnya ini bawaan, tidak diganti. Bawaan dari Trilosnya. Untuk free hubnya ini pakai Race Pro. Oke, Race Pro. Untuk rotor bawaan 160. Oke, kita lanjut bagian tengah. Nah, di sini baca Trill, desain dari Trilos, X-Style. Di tahun 2020 ada tambahan di sini karena kendala kemarin sering patah. Jadi 2020 di upgrade tambahan besi. Tambahan daging ya maksudnya. Nah, untuk bawaannya Trilos masih menggunakan coil panjangnya 19 cm. Ini saya ganti dengan rear shock air ya, Rydon. Saya dekalin rock shock biar keren ya, Stockport, biar lebih enak di medan off-road dan lainnya. Nah, untuk seat postnya saya menggunakan dropper seat post model kuas ya. Nah, oke, kita lanjut di bagian crank. Ini bawaannya masih menggunakan BB kotak. Ini saya ganti Holotech ya. Chainring 32T. Rantai masih rantai bawaan YBN ya. Dan sproketnya juga kita pakai Oxo upgrade. Awalnya 32T kalau nggak salah ya, atau 36 lah. Ini saya upgrade ke 42T. Di sini saya tambahin Gotling ya, RD Altus yang awalnya masih menggunakan Tourney TX.
Dan ban belakangnya juga sama dengan ban depan, Squalby head dam 235 ya. Raze sama. Jangkrik tawon. Oke, untuk pedalnya bawaannya masih plastik. Ini udah kita upgrade yang bearing merek Gap ya. Oke, sekian untuk Trail OS full upgrade. Next video kita akan bike check sepeda lainnya. Itu aja untuk komponen yang saya upgrade, sahabat MTB Bubble. Ada yang kalian mau tanya, kalian bisa komen di bawah ya. Oke, sekian, terima kasih.